Ngithanda ukulibingelela Mahlabezulu, samukelana kusifundo sethu sesikhombisa kuyona le ikota. Sibonga uNkulunkulu obelokhu esithungamela esihambulela amaqiniso akhe. Sizaqhubeka sitaditsha. Mina engikhulumayo ngu-Elder u-Amos Maforo. Ngizakucela engilabo esakuncedisana ukuthi siphakulule sona lesi sifundo, labo baziveze basho ukuthi bangobani, balibingelele babukeli labalaleli. Siyabonga ukuhlanganiswa singabaphilayo, wena obukeleyo lathi esikhulumayo, asihlanganeni kulo msebenzi. Okhulumayo nguKhiviye Mdube. Siyabingelelana babukeli labalaleli ngemakhaya lapho elisizwa likhona. Kwangathi inkosi ngalibusisa nxa singena kusona lesi sifundo ngeviki ngeviki, kwangathi inkosi ngaba lani. Okhuluma lani ngu-Elder uClainos Maphosa. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Sibonga inkosi esisihlanganisile futhi njalo kusifundo sanamhlanje. Okhulumayo nguNozinhle Ndlovu. Singakangeni kusifundo sethu sizakhothamisa amakhanda sibe lethuba lomthandazo. Kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, Msindisi othandekayo, sithanda ukubonga ngelinye njalo ithuba osinike lona ukubana sizokunye ngawe. Sinxusa ubukhona bukaMoya Engcwele ukubana sincedise, ebese siphathisa futhi njalo lenhliziyo zethu zamukele ilizwi lakho. Sikhuleka sithembele egameni kaJesu Kristu ozayo masinyane. Amen. Amen. Siyabonga zihlobo ezithandekayo, sibonga uThixo ukusinikeza ithuba lona leli. Ngithemba silokho siqhubeka, silokho sikhumbula esaxoxa ngakho kuviki elidlulileyo, ngoba isifundo sethu silokho siqhubeka. Sakucela lapha Nozi usibalele indinyana yokwaziwa ngekhanda. Kwabase Efesu 4 ivesi lingelika 11 lo 12. Nguye owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye babe ngabaprofeti, abanye babe ngabavangeli, abanye babe ngabaphathi, labanye babe ngabafundisi, ukuba balungisele abantu bakaNkulunkulu imisebenzi yenkonzo ukuze umzimba kaKristu wakhiwe. Hey, yivesi lamandla kakhulu le. Isihloko sethu namhlanje sithi sona umzimba kaKristu obambeneyo. Yiyo indaba esizabe siphezu kwayo. Sesifundile indanyana yokwaziwa ngekhanda. Lokho ndikhuthaza njalo babukeli labalaleli, ngeviki ngeviki asizameni ukuthi siyibambe yona lindinyana yokwaziwa ngekhanda, siyibambe ngamakhanda. Kule ndatsha exoxwayo lapha mfundisi Dube, kuthiwa isisu lenyawo kwakuphikisana, kubuzana ukubana okuqakathekileyo yikuphi. Inyawo Maphosa sithi mina ngiqakathekile, yimi engihambayo ngisiya lapho kulokudla. Isisu laso sithi lami ngiqakathekile, yimi engigayayo, nxa ngingekho akungazake kuhambe. Kumbe ungafaka yiloba isiphi isitho somzimba, sithi indlebe lelihlo, kuphikisane ukubana okuqakathekileyo yikuphi. Okunye kube sokukhetha ukustraka ukuthi andisayikukwenza lokho, andisayikuphatheka, andisayikwenza umsebenzi emele ngiwenze ngoba liyangisola. Kungaba njalo kuhle kume yonke into, akuselanto ehambayo. Zihlobo zami ezithandekayo, sizwani lapha nxa sibala indinyana yokwaziwa ngekhanda langesihloko esilaso? Kuyini esiyakuxoxa ngakho namhlanje? uKristu ukhuluma ngebandla. Yes. Athi yena ibandla linjengomzimba. Yes. Umzimba olezitho ezitshiyeneyo. Ungakhangela uzama ukuveza imfihlakalo ejulileyo kakhulu. Umzimba izitho zitshiyene kanjalo, ezinye zikhanya zinkulu, ezinye zikhanya zincane. Khuluma lapha ngama tissues, cells, ma organs, kutshiyana kusiba njalo. Yes. uKristu abesesithi khona ukuthi kube lula sikuzwisise ukuthi alinganise ibandla njengomzimba. Kunjalo. Wona umzimba ungawukhangela kumele ukhule. Kunjalo. Umzimba kumele wenelise ukuphila. Ukuze kuhambe konke kuhle, umzimba ukhule kuhle, kungabi lemkhuhlane, kumele konke lokhu kube sendaweni yakho. Yes. So uJesu uveza imfihlakalo enhle kakhulu lapha, ukuthi thina njengebandla, okuyimi lawe kumbe labo bonke abalaleli, nxa siphakathi kokuba ngababiziwe nguKristu esibiza njengebandla, kumele sazi ukuthi umuntu lomuntu ulengxenye yakhe ebandleni likaThixo. Kunjalo, yes. Mina ngizwisise ukuthi laphana kuthiwa wabanika. Ebanikela ukuthi umsebenzi wakhe uqhubekele phambili. Ngihle ngafikelwa ingqondo yokuthi nxa sinikiwe, kutsho ukuthi singama-stewards, sizinceku kulokhu esikuphiweyo. Sachiyana futhi njalo, okungangokuthi kulungile ukuthi sehlukane njengabantu. Abanye babangabafundisi, abanye ngabaprofethi. Akula ongcono ukudlula omunye, kodwa konke kusebenzela ekwakheni umzimba kaKristu. All right, sanikezwa. All right. Uyibeka kahle ukuthi akula ongcono udlula omunye. So lapha esikutholayo ukuthi kumanyanwe kumele kube leziphiwo ezitshiyeneyo. So kuqakathekile iziphiwo lezi, ukuthi nxa sizinikiwe, sizinikelwe ukuthi umzimba unjani, ukwathinta ukuthi ukhule, ngoba isandla silephathi esiyidlalayo, iminwe leyi kukhona ekwenzayo emzimbeni. Nxa enye iphathi ibuhlungu, kutsho ukuthi kubuya back engqondweni ukuthi kuba buhlungu konke. So konke lokhu kunjalo. Asithini ngeziphiwo zethu sise-church, nxa omunye wethu engezwa kahle kumbe nxa engekho, iphathi yakhe kumele siyinanzelele ukuthi kakho. Oh, yes. Yes, ngoba uyisandla. All right. So esikutshoyo lapha, ngibuye lapha sinanzelele indaba yokunikezwa. Uyabona Dube, enye into engithandileyo ngiyokubana kuzipho zonke, iloba ekhuluma la ngomzimba, akula lo yedwa okuthiwa yinhloko, okuthiwa likhanda. Ikhanda nguye ubani bakithi? Nguye uKristu. Nguye uJesu. Ikhanda, yabona umzimba nxa ungaqunywa uzwane ungaqhubeka uphila, kumbe isandla uqhubeka uphila, kodwa kuvumi ikhanda nxa lingasekho. So inhloko ngubani? UKristu. NguKristu. Ebese sithi wasebanikeza abanye ubapostoli, abanye kuprofeta, abanye abavangeli, abanye kuba ngabelusi, abanye abafundisi. So uyanikeza ngokubona kwakhe ukuthi lokho kulungile. Angithi phela ufuna utsho something? Hayi, bona sokuthethe. Ngithanda futhi lokufithizela ukuthi anti phela umzimba siqalisela khona phaka, sisiyafika ngale, yena uKristu abe sekhetha yena, athi ukuze likuzwisise, mina ngiyinhloko, so ngeke liphile mina ngingekho, yeyimi. Njalo futhi abe sesifundisa ukuthi hayi phela isandla phela wena ulephathi yakho, ungahambi uyefuba lonyawo, ungafuba umlomo, wena sandla ulengxenye yakho. So uJesu ufuna ukusifundisa ingqondo yokuthi kulezi izinto kumele sizenze, kumele futhi sifunde ukuthi sichiye labanye benze. Wasipha yena ngokwehlukana kwethu, uyakwazi waye wena wakubeka laphana wena. Yes, ukubeka kuhle Dube, yena nguyokwazi. Kwaziyo, yes. Abe senikeza njengendawo yamathalenta, nguye owanikezayo, nozomnye wanikeza 5, 5, amahlanu, omnye amabili, omnye yodwa. Omnye yodwa. Awusoli nxa unikezile. Nxa unikezwe isipho awunjani bakithi? Awusoli. Awusoli. Ke sikhangele lapha uEfeso njalo 4, asikhangele uvesi ngu4 usiya ku6. Verse 4. Kulomzimba munye lomoya munye, njengalokhu labizelwa ethembeni linye ekubizweni kwenu. INkosi yinye, lokholo lunye, ubhaphathizo munye, uNkulunkulu munye, uyise wabo bonke, ophezu kwabo bonke, ongabo bonke njalo okubo bonke. Okay. Kumbe uzambalela futhi u1 usiya ku3. Esifuna ukuthi sikulethe lapha okuqakathekileyo ngokuthi indaba yokumanyana, yokuba munye kumoya oyingcwele. Angithi phela ngicela umbalele Nozi u1 kusiya ku3, uverse ngu1 usiya ku3, bese sixoxa lapha. Verse 1. Ngakho njengesibotshwa senkosi ngiyalincenga ukuba liphile impilo efanele ukubizwa elakwamukelayo. Wobani ngabathobekileyo labamnene okupheleleyo, bekezelelanani, libekezelelane ethandweni. Zamani ngamandla wonke ukugcina ukumanyana kukamoya ngesibopho sokuthula. All right. Asincedisaneni lapha. uPaul uzama usincedisa njani, usikhuthazani ukuthi singakhulisa njani Ukumanyana lokho, balaleli lababukeli, lingayabala uzuyefika kuvesi ngo-16, asayikuzibala lezi sikhona lapha, kodwa ingqondo yethu ikhona kuwona lana mavesi. Kuyini esikutholayo lapha ngoPaul akutshoyo? UPaul lapha kulento ayizwisisayo esingahlupha loba thina sihleli khona lababukeli benjalo. Ibandla lase-Efeso lilabaJuda, lilabezizweni. Kodwa axa esondele eduze ananzelele ukuthi okuhlupha amaJuda yikho okuhlupha abezizweni, okuhlupha abezizweni yikho okuhlupha amaJuda. Abesesithi-ke nxa kuzamele sibe libandla linye, anti lapho ukhuluma lebandla eselamukele uKristu, uKristu othe khona akuselamJuda akuselamGriki. So nxa kuzamele kube libandla elimanyeneyo, ibandla elikuKristu, kuzafanele ukuthi ezinye izinto sivume ukuthi zingatholakali kithi. So uNkulunkulu uzama ukuthi alungisise ibandla lakhe, wenza isimemezelo, it's a call. Uyamemeza ukuthi ngiyalincenga. So nxa esithi ngiyalincenga, uncenga abantu ananzelele ukuthi kulento asezizwile ukuthi azihambi kahle. Osokungenzakala ukuthi lathi ekuphileni sisebandleni, kungenzakala ukuthi ubuyithi bethu lapho esisuka khona, imvelo yethu, amasiko ethu, lokucabanga kwethu kubuye kungenele emsebenzini kaNkulunkulu, kuye kuba lengxenye ezayenza ukuthi umsebenzi kaThixo ungaphutshi njengokwentando yakhe. Siyabonga mfundisi Maphosa. Ukufithizela sabizelwane ukuthi sikhulisane omunye komunye, sibe lomoya munye, sibe lengqondo yinye ekwenzeni kwethu kusemsebenzini kaThixo. Akungabonakali mina but kubonakala ubani? uKristu. Kukho konke esikwenzayo sibambene, kodwa injongo yinye yokuthi sibe moya munye. Okunye engunanzeleleyo ukuthi uyagqugquzela kakhulu ukuthi abantu baphile okufanele ukubizwa kwabo. Abesethinta izinto ezinthathekisileyo kakhulu, ukuthi abantu kabathobeke, abantu babemnene, abantu bafunde ukubekezelalana. Khona lokhu yikho kuzayenza ukuthi ibandla lihlale limunye selokhu ngobuthathu bezulu bebanye. Now nginanzelela ukuthi khona lokhu singakubambisisa balaleli lababukeli, kuzaphileka ngcono ngitsho lemakhaya. Ukuthi nxa singabamnene uvume ukuthi omunye umuntu uqhakathekile ukudlula wena, ungalahlekelwanga i-esteem yakho, futhi ungazicabangeli wedwa. Lapho ngithenga lami ngicabanga ukuthi hayi kwakhona abanye endlini, ngicabangele labanye. Umuntu sengathi engasisiza khona lokhu sikukhulekele, kuyisiphiwo sikamoya oyingcwele. All right. Ulethe indaba ethathekisayo, indaba yokuba mnene, ukwayichaza kodwa lapha Nozi, siyajabula ngalokho. Indaba yokuba mnene, umuntu omnene ngonjani? Kudiliza umuntu nxa umuntu eziphakamisa, abantu bengekho mnene, kudiliza ngayiphi indlela ukumanyana? Ukungabi mnene kudiliza ngayiphi indlela ukumanyana? Ukuba mnene yikuvuma ukuthi wena wehlike kodwa ungazenzanga isichaka. Wehlike, umoya kaKristu ngokuzehlisa. Nxa kusiba nomsindo wena ungaphongi uphakama ujonge ukuvusa umsindo. Ungajongi ukuthi okwakho kube yikho okuhamba phambili. Vuma ukuthi kwesinye isikhathi okwabanye kuphakanyiswe. So kuba mnene ukuthi udedele ezinye izinto kodwa ungazange wehlisa izinga lokuqakatheka kwakho. Right. So Dube lo Nozi liyavumelana ngithi phela ngokuba mnene. Kulenye indaba elethwayo anti ukuba mnene sithobeke njalo, sibekezele ngokufanayo, sibe lokuthula. Yikho ungabona lasezimulini ubaba lo mama nxa kungelo zehlisa komunye kungaba lemuli sibili akubi lokuthula. Even kuba kuletha ukuxokozela, ngitsho labantwana kabahlaliseki, kuyabe kungabanjananga nxa kungela kuthula. Asikuletheni ebandleni ke Nozi lokho, ebandleni kusikhathaza kumbe kusi-affecta ngayiphi indlela lokho? Ebandleni nginanzelela ukuthi kuyabe kulemisebenzi eminingi esiyenzayo. Omunye sebona ngane ngakwenza ngcono ukudlula omunye. Ukuthi ubani lapha limfake khona ngalimfake lapha. Sizibone sesiqhakathekile ukudlula abanye. Kwenza ukuthi kungasebenzeki, abanye bagcine bekhalala ngitsho lo msebenzi kaNkulunkulu ucine ungasahambi. Abanye bebona ngani kabananzelelwa ebandleni ukuthi hayi thina asha sho besingathini. So emzimbeni kaKristu Dube okulethwa nguNozi sasikunanzelele abantu bayabangisana into eziningi. Kuyini okufuqa izinto zona lezi ukuthi zibe khona? Vele imvelo yethu njengabantu ungayifunda kuhle ayilakho ukuthi wena ukhulise omnye umuntu. Ifuna ukuthi wena kube yime ngimkhulu. Okunye maybe singakukhanziyela sikusondeze eduze futhi. Indlela esikhuliswe ngayo sikhuliswe vele kungani kuhlakulelwa ukuthi phakama ngoba ngcono kulabanye, suka phela esikolo anti sifunde esikolo eklasini uyachaywa ungafeyila ungaba ngale emuva kumele ube phambili la. Ugijime sikhula egroundini laphana nxa sidlala ibhora kumbe sigijima kumele ube ngunumber 1. Yonke into okuthiwa iyenzwe kuhle kumele ube ngunumber 1. So ingqondo yona leyana yasisiba kithi, imvelo yethu yaba njalo. Manje-ke uJesu lapha sokumele ulomsebenzi omkhulu la ngoba imvelo yethu yesono isihlangene lokuphakama. Sokumele ukuthi uJesu azohlangela eyakhe ingqondo yokuthi hayi ukuphakama kwenu lokhu akusoze kulenze libe lokuthula. So uzathola ukuthi silomsebenzi omkhulu, yikho esithi lokhu kumele likupractice, lezi zinto kumele liziphile. Nxa siziphila yizo ezithungamela ukuthi umzimba kaKristu uyale umuye. Nxa muzwa kahle Maphosa uDube uthi sodwa ngeke sakwenelisa. Yes. Ngoba imvelo yethu iyabihlakulela ikhuliswa vele imele ibe yiyo ephakemeyo. Angithi phela. So kudinga uba lokho kudinga uKristu. Ongaba mnene ongabekezela imvelo yakho ngeke ubekezele vele. Sidinga ubani? Sidinga uKristu. Ukufithizela nje khona phana kule ndaba yokuzehlisa. Sinika uPhilippians laphana ngo-chapter 2 verse 3. Ukuthi konke likwenzayo kwenzeni ngengqondo yakuKristu. Ukuthi singakwenza ngathi siyaxokozela sifuna ukuthi sibonakale. But uKristu wachiya izulu laye wehla wabuya wazehlisa yena enguNkulunkulu. So lakithi ingqondo naleyana yakuKristu ingabuya kuba lula nje lasemsebenzini kaThixo kuyasebenzeka kuba lokumanyana. Singakuhlakulela njani? Anti sikhulumile uba mnene. Watsho wachasisa Dube ukuthi vele imvelo yethu sizelwe singakuhlakulela njani ukubekezela, ukuba mnene, ukuzehlisa lokuhlala kunokuthula. Uyazi kwesinye isikhathi uyathola umuntu vele ngomsindo lapha khona vele kumele kube le violence. Uyazi kulabo abantu abangakholisiyo ekukhonzeni even enkonzweni ukuthi kuthule nje kuphela. Uzibhodile ithuli kakhulu. Kumele singakuhlakulela njani? Ubone ngazathi kuqakathekile ukuthi empilweni sibe kwazi. Ulwazi, anti umuntu engabakwazi. Sokumncedisa ukuthi nxa uJesu efuna sibe nje. Lami ke sengisamukela isenzo sikaNkulunkulu empilweni yami. So uzabona ukuthi ukuhlanganyela ezintweni zikaNkulunkulu, ukuhlanganyela ezwini lakhe, ukuhlanganyela emthandazweni, izinto zonke leziyana ziyahlakulela ingqondo leyi ukuthi ziphu lokwamukela isenzo sikaNkulunkulu empilweni zethu. So uzathola ukuthi ikhanda leli singavuma ukuthi ikhanda libe yilo elisithungamelayo, kuza kuba lula ukuthi izinto lezi sigcine sesiyizo zonezo. Sithobele intando kabani? Intando yakhe yenziwe, sithunganyelwe likhanda. Ayikhona ukuthi isandla sosenze sikufunayo. Yes, ufuna utsho something? Mina bengicabanga ukuthi singakufunda futhi lekuthathwini bukaNkulunkulu, indlela uNkulunkulu uMoya Ingcwele uBaba lendodana ngendlela abasebenza ngayo. Ungananzelela entweni zonke bavumelana babanjongo yinye. Lathi singakukopa khona khiyana ukuthi noma sisebandleni kungathiwa ngama efforts e-youth, omama labo bangene, esikufunayo ukuthi zonke zibuthelwe ekhaya, umsebenzi uhambe. Singakunanzelela khona lokhu kuzasebenzeka. Right. Ukuletha kuhle Nozi kule verse oyibalileyo u4-6 kuEfeso lapha nguyoletha lokho. Angithi phela asayikuphinda ukuyibala, asike sijulise imicabango yethu sikhangele wona lama verse. Kukhulunywa ngobunye kasikhombisa laphana. Liyakubona yini isihloko sakhe lokho kuletha ukwaletha lapho uNozi ethi ake nisikopi ubuthathu bukabani bukaNkulunkulu sibe sesilandela. Asiyeni kulezi ezilandelayo. Yibuphi ubunye obuqanjwayo laphana kasikhombisa singakutsho? Munye umzimba. Alright. Kube sokuthintwa indaba yomunye umoya. Alright. Ukukholwa lakho kunye. Ithemba lalo linjani? Linye. Laye uNkulunkulu uThixo munye. Then okunye sikuthola laphana ukuthi umbhaphathizo munye. Yes. Lokholo lunye uthintile. Yes. Nxa kukunye lokhu uPaul umcijo bana ulethayo ngamavesi wona la, nxa sikhuluma lapha ngokuthi simunye, angithi phela nxa sibambene sibe munye kuba lokukhula. Mcijo bana ufithizelayo uPaul ngawona la mavesi. Engikutholayo ngitsho lokukhonza kwethu, ukwenza izinto zethu kuyabe kukunye. Lesikwenzayo kule njongo yinye, akula kubangisana, kakula ukuthi mina ngimkhulu kulobana. Antu bethinta ngobunye bezulu. uJesu wachiya izulu wehla wabuya phansi. Wayenza ukuthi hayi mina lami ngifuna ukuhlala ezulwini silokhu silingene, but wathatha ukuthi laye ehle ukuze thina lathi senelise ukukopa indlela ahamba ngayo. Akakubonanga njengento yokuphanga. UsenguNkulunkulu. Efana loNkulunkulu ehle. Yes. So sithola ubufakazi bokuthi nxa uNkulunkulu kuyikuthi munye ekwenzeni lakho konke, imihlangano ehlalayo uphuma bevumelene into yinye iyekwenziwa njengokuvumelana kwabo. Kutsho ukuthi anti sithe uNkulunkulu uJesu likhanda. Kutsho ukuthi kuzakuba lula ukuthi umzimba wenze njengalokhu ikhanda elikho khona. Kusoze abadala bathi khona inhlanzi ngabola ikhanda iwonakala konke. So uJesu nxa kuyikuthi yena munye lo Baba, kuba lula ukuthi izitho zomzimba zifuze ikhanda. So uzananzelela ukuthi khonokho kutsho kukhulumisane lathi, kusikhuze ukuthi asifundeni sihlakaniphe, ukwazi ukuthi uNkulunkulu uBaba wenzani, uNkulunkulu indodana irole yakhe yini, uNkulunkulu uMoya oNgcwele. Singahlakanipha kanjalo kuzakuba lula lakithi ukuthi nxa siphila sindawonye sifunde ukunanzelelana. Ngoba wena uyakwazi ukunyathela lapho kumele unyathele khona, ungahambi ususiyanyathela ezinye indawo zabanye. Kudinga lenhlakanipho khonokho. Yes. Fana lo baba lo mama banyamanye. Kodwa imisebenzi yabo yehlukene. Umama ulalapha ngena khona, lo baba ulalapha ngena khona. Omnye kwakubeka ngalindlela ukuthi umzimba omunye lomoya omunye lethemba lilinye linjalo. Lokhu kukhangelwe ngumoya oyingcwele. Ubusukhangela inkosi enye lokholo lunye kubuye kukhanyelwe yindodana, bese sikhangela lobhaphathizo kubuye khonapho kundodana uNkulunkulu. Kodwa buye bonke benjalo, uNkulunkulu uBaba, bese kuthiwa uNkulunkulu unjani munye, bese kusilethela lapha ukuthi iziqu ezintathu kodwa nguNkulunkulu onjani bakithi, awusokuthole kulokuphikisana. So ibandla leli lithunganyelwa uNkulunkulu munye, lime umzimba walo unjani umzimba munye. Akumelanga kube lokuphikisana, akumelanga kube lokuxokozela. Kaningi sikuthola sokulokuxokozela nozi, ikakhulu ngani ngezipho zona lezi azinikezileyo uKristu, uthole kulokuxokozela, kulokuxabana. Lokhu kukwenza uzwe njani ukuba sebandleni? Nxa usebandleni, ibandla elilwayo, elixabeneyo, kumbe elahlukeneyo, elidivided, lebandla elimanyaneyo, kuyini okutholayo, kuyini okunceda, uzwa njani nxa akuzifake kumabandla njalo omabili, elidivided lelibambeneyo? Ukukhulwa kwethu like our spiritually sisuka kwesinye isikhathi wehle nje kweza komoya. Akukwenzi ukuthi ukhule, ngoba kuyabe kungathi kudonsela abanye phambili, mina kutsho ukuthi ngwelinye izinga. Ikanti-ke injongo nxa sibambene izinto ziyabe zikhamba ngendlela kaMlimi. Kuyabe kungela omunye simphakamisayo, but kuyabe kukhanya ukuthi lo ngumsebenzi kababa. Kuchiyene lemsebenzi yethu le, kwakuthinta umfundisi laphana ukuthi i-background la, imvelaphi yethu, lapho esivela khona, imvelaphi yethu yiyo egcina kwesinye isikhathi lezintweni zakomlimi sikufake, kanti-ke hhayi kakungenelani. Komlimi kulendlela kamlimi, akula ndlela yami, yikho kuthe yena uyinhloko. So kakusela ndlela ezethu. Kumbe ukumanyana ufithizelani, ukumanyana kukaNkulunkulu Baba, indodana lomoya oyingcwele. Kukwenza uzwe njani nxa ukwazi ukuthi uthunganyelwe abantu abamanyene kumbe ebandleni, uzizwa njani ebandleni elinjalo? Ungengeza kulokho uphendule kade ufuna ukuphendula. Okay, nxa uphila ebandleni elimanyeneyo kuyakunikeza isibindi sokukhula lokuzwa uqakathekile. Lokuzwa ukuthi ulobufakazi bokuthi yes, lapha ngilandela into ephilayo, kulokuthi uphile lapho kulomsindo khona. Bengifuna ukufithizela ukuthi manje ngemva kokukhuluma konke lokhu thina ke kuza kusithini. uFilipi 4, uEfesu 4 verse 3 ukhulumile wathi likhuthalele ukuqinisa ngezibopho zokuthula ubunye obuvela kumoya. So kusinikeza ubunye ngumoya. Thina singena nga likhuthalele. Kulapha kuthintwa ukuthi i-contribution ngathi ukuthi wena muntu alright, umoya ongcwele lakho akwenzayo, wena ke muntu ke khuthalela ukugcina lokho okwenziwa ngumoya ongcwele kuphutshiswe kuhle, lawe muntu oba lengxenye. Right, siyabonga Dube. Nozi uyakuletha lapho ukuthi umuntu laye ulengxenye. So ukuletha ebandleni ukuthi kube mnandi kusebenzeke, sike sakuletha sisungula laphana ukuthi kuyasisiza ukuthi ibandla likhule. Wonke umuntu ulengxenye yokuthi umsebenzi lo unjani ukhule, abazalwane labo babusiseke. Kukhona okufuna ukutsho? Bengisitsho ukuthi nxa kunjalo kule unity kuyahlaleka lebandleni. Ngicabanga omunye umhlabeleli ethena akathandi ukuhlala lapho kule ngane. Alright. Singangabuye enkonzweni nxa sokungasahambi kahle. Sure. Alright. Kanti vele lezi zipho esikhuluma ngazo lezi vele zivela kubani? Izipho lezi zivela kubani? Ngubani osinikeza lezi zipho? Ngicela usikhangelele uvesi ngu7 usiya ku10. Ephesians 4 verse 7. Kodwa yilo lalo wethu waphiwa umusa ngokwaba kukaKristu. Yikho nje umbhalo usithi ekwenyukeleni kwakhe phezulu wahola izithunja edwendweni lwakhe njalo wanika izipho ebantwini. Ukuthi wenyuka kutshoni ngaphandle kokuthi njalo wehlela lezigabeni zangaphansi komhlaba. Yena lo owehlela phansi nguye kanye owenyukela phezulu kakhulu kulamazulu wonke ukuze agcwale izindawo zonke emhlabeni lasezulwini. Nguye owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye babe ngabaprofeti, abanye babe ngabavangeli, abanye babe ngabaphathi, labanye babe ngabafundisi. Sizwani ngamavesi la, kanti unikayo mbani? Ngubani yena lo oyenyukayo? Izipho lezi zivela kubani vele? I-powerful indawo ethinta Elder Mafori iyagqugquzela ukuthi yena uKristu nguye osinika lezi zipho. Nxa esinikile lezi zipho sithola indaba even eku Acts chapter 2, Imisebenzi chapter 2. Ukuthi nxa esebanikile uJesu wenyukele ekhaya ezulu ukuthi hayi liza kwenelisa, sithola sebesenelisa ukukhuluma izindimi. Anti izipho lezi. Sesithola ukuthi sebesenelisa ngeziphiwo zabo ngokuchiyana kwabo. Nxa seziphila izipho lezi sesithola lebandla liyakhula. So kuseneliseka ukuthi kubhabhatiswe abantu abanengi. Manje kade sikulohlupho manje. Ngingaze ngichumayela abantu baphenduke babe banengi. Sokuqalisa umina. Instead ukuthi lapha sebemoya munye sithola ibandla likhula kungela ubumina ngoba babe ngqondo yinye. Asibudilize wona lobumina obuvukayo lokumaphosa. Isifundo lesiqonde ukuzodiliza khona lokho. Siyabonga ukuthi kulethe singakudiliza ngayiphi indlela. Asikhangeleni lapha sifithizele indaba le. uJesu lo okhutshuliweyo angithi phela nguye onikezana ukuthi into mapho nguye onikezana bakithi izipho. Kusisiza ngayiphi indlela lokhu Nosi ukwazi ukuthi hayi awuzidingeli. Anti kuma college uyahamba uzikhethela ukuthi mina ngifuna ukwenza lokho, mina ngifuna ukuba ngudokotela, ngifuna ligqwetha, ngifuna ukwenza lokho. Lala ku factory le kaJesu le. Okay. Awuzikhetheli ukuthi ufuna ukunjani. Yes. Kuyini esikutholayo khona lapho kungasisiza ngayiphi indlela ukuba kwazi lokho? Mina ngizwisisa ukuthi lapha yigift, isiphiwo. Okungangokuthi Mina nxa ngiphiwe lokho enguphiwe khona, kangisuthiseke ngakho, ngingafuni ukuba ngumaforo, ngumaforo yikho khona lokho kanjani akuphiwe nguNkulunkulu. Kuze ngenza futhi ngingakhathazeki lanxa okunye kuyizinto ngingakwenelisi because kanginjani kangikuphiwanga. All right. Dube kunjalo. Ye kunjalo, ngiyathanda ukuthi athi yena anti siyavumelana phela ukuthi ophayo ngulo wenyukayo. Ye anti yena wathi esuka kubaba weza wawenza wakho umsebenzi. Uthe nxa akhangele wawunanzelela ubukhulu bawo, wawunanzelela ukuthi kumele usetshenziswe ngayiphi indlela, elenjongo yokuthi aze afikise ibandla lakhe esimeni sobungcwele bukaThixo. Yena onjalo-ke abesekhangela thina bonke ababizayo nxa sesihlangene la sesilibandla. Alright. Nxa sesihlangene uyakwazi ukuthi kuthiwa uyalinganisa ngesilinganiso sakhe. Uyakwazi ukuthi lo ngampho okusindayo ongaka, lo ngimpho ongaka, uyakwazi yena. Kayenzi mistake. So nxa sesiphile ngesilinganiso, kube sokusiba kithi ke ukwamukela izilinganiso zethu. Inhlakanipho nazi. Asifundeni ukwazi ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi mina wena wenelisa kuphi. Nxa ekuphile sebenza ngamandla kulokho akuphe khona. Ye abanye sesingadedesa sithi khona mina mphiwanga lokhu lalokhu, kanti ulivila. Sukuma usebenze uzunanzelele indawo yakho uThixo lapho akuphe khona. Ngamanye amazwi futhi kutshiwo kusiphi ingqondo yokuthi uThixo kakulamuntu angamphanga. Wonke umuntu uphiwe. So uThixo nxa efuna ibandla lakhe likhule uyakwazi kuyophetha inhlakanipho yokuthi ngalenzela kuphi, wasekwenza-ke. Yena wakhuphukayo uthe esesemazulwini, siyakhumbula ngePentecost. Yes. Wasesehlisa umoya oyingcwele. Wabakwazi ukuthi leso senzo senele sifanele ukuthi ibandla likhule. So inhlakanipho kaNkulunkulu liyana. Inhlakanipho kaJehova. Ibandla ngelakhe. Okwaziyo ukuthi lifuna lokho nguye. Ukuthi uDube kangene lapha. Ayenze lokhwana nguye. Ngangimangale mina uthi umuntu umnikeze isipho sebuza ukuthi isizukulwane sakhathesi omama uyabamthengela esinye isipho la sesiyakhangela lokuthi siyimalini. Phela abantu abangazokhangela isipho yisipho, wena yathathwa wenze njani bakithi? Yamukela. Yes, yisipho, awenzi lutho ukuthi uthole isipho. Ngoba abantu bayenzani wenza ulutho, kanti nje-birthday uyakwenzeni, anti uzelwe nje kuphela. Sesikunikeza isipho, loba sikunikezanga akumelanga usole. Engiyakhona yilokho yikuthi sinikeziwe kulomnikazi. Thina okwethu yikwamukela bese senza, angithi vele? Yes, bese senza. Uhlupho lulapha. Akukhangela ivesi ngu-11 siya ku-13 sizihlanganise lapha. Yes, ke sizikhangele izipho lezi esizinikezwe nguJesu lo ophakemeyo. Verse 11. Nguye owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye babe ngabaprofeti, abanye babe ngabavangeli, abanye babe ngabaphathi, labanye babe ngabafundisi. Ukuba balungisele abantu bakaNkulunkulu imisebenzi yenkonzo ukuze umzimba kaKristu wakhiwe. Sonke size sifinyelele ekumanyaneni, ekukholweni lasekwazini indodana kaNkulunkulu, sikhule okugcweleyo, sithole isilinganiso sokuphelela okufunyanwa kuKristu. Right. Sifundise siyaphutsha lapha Dube Maphosa dadewethu lapho Nozi. Sesike sakhangela isizathu ukuthi izipho lezi vele umsebenzi wazo ngowani. Kodwa singakafiki lapho sethintile abanye banikezwe ukuba ngabapostoli, abavangeli, abafundisi, uyazi labaprofeti. Angithi phela banikeziwe. Kanti angazi mina likunanzelele ukuthi imisindo eminingi isezipheni zona lezi. Akeni sisibeni practical la. Ziyalingana yini izipho lezi? Ngokuziletha kwethu akele nilethe ebandleni. Ungathiwa ngudo asha kuyabe kungathi uphansi kakhulu. So ngendlela thina esiziphatha ngakhona iziphiwo lezi, ngathi kulezinye eziphezulu kulezinye eziphansi. Ikanti ke nxa wayebanika lapho uKristu sinanzelela ukuthi uverse 7 ubesitshela ukuthi ngokwenelisa. So sizinikela ukwenelisa kwethu. But ngendlela thina esiziphatha ngayo njengoba ubuzile, ngathi kazilingani. All right. Yes. Engqondweni vela kumbe siqale ngalo umbuzo, right, ukuzalisisa ukuthi siphendule kanje. Vele sizinikelweni izipho lezi? Yeah, right. Sizinikelwe. Siyabonga. Uyaveza uThixo ukuthi siziphiwele ukuthi kuhlanjululwe ibandla likaNkulunkulu. Likhule ibandla likaNkulunkulu. Abantu basindiswe. Yikho esikuphiwele izipho lezi. Siziphiwela umsebenzi. Yes. uKristu nxa esibiza sesingenile, kafuni sihlale, ufuna sibe ingxenye yomsebenzi wokuhanjiswa kwevangeli. Yikho kulabavangeli, wabaprofeti, wababalisi. So okunye okuyibufakazi bokuthi inhlangano ilomoya oyingcwele ukuthi kutholakale abantu abavangelayo, ukuthi kutholakale abantu abaprofethayo, ukuthi kutholakale abantu abenza umsebenzi kaNkulunkulu, ikakhulu intando kaNkulunkulu ngokupheleleyo. All right. So anti siyavumelana njengomzimba. Akula ngxenye yomzimba kumbe isiqu esithile esingela ncedo. Angithi be kuqhakathekile konke. Kodwa ingqondo yethu le nature yethu lewileyo ukuthi sicabanga ukuthi okunye kuqhakatheke kulokunye. Sengike ngabona mina abantu bekhathazana beqebhana kube nzima lasebandleni. Umuntu exokozelela lapha kanjani bakithi? Engenelisi khona. Efuna ukwenza nje kuphela, kumkhathaze kumthwalise nzima. Kumbe lathi simthathe umuntu simfake lapho engenelisi khona, sithwalisane nzima, anti kunjani? So lapha akeni sibuyeleni kumnikazi umanika izipho, angithi phela sike sizibuze ukuthi sizinikelweni, zincedani, uthe ubuvangeli, angithi phela zibuye zisebenze kulobona lobu buvangeli. Uthini no? Indaba le iyangithathekisa kakhulu ukuthi nxa usithi sizinikelwe ubuvangeli, indaba yobumina ikakhulu ngiyangubone nxa kuhlatshelwa uzothi abantu yakarabhu yachaya, kube sokusenza ngani umuntu lwane bese khukhumala sesiba kwenye indawo engayisiyo, sicine sesibone yena kodwa singasabonanga uKristu. Ngithathekiswe ukuthi nxa siphelwe ukuthi uncedise ibandla ukuthi likhule, kutsho ukuthi lami enguphiweyo futhi isifundo lesi siyathathekisa kakhulu. Esiphiwe khona kasingancengwani. Ngoba omunye zethu uNkulunkulu to God giving kufanana lokuthi you are receiving. He gives in order to receive. Usiphile ukuthi sibisele futhi. So thina nxa singasaphathekanga, imagine ukuthi ilihlo lalo lingathi namhla hayi lizabona ukuthi lizathini. Akuhambi. Akuhambi. So wonke umuntu kulengxenye, uyabona nxa sisebandleni, wonke umuntu kaphatheki. Kasisebenzeni babukeli labala, sibizelwe ukuthi sizosebenza. Identify isipho sakho, wenze ingxenye yakho, ivangeli lihambe. Yebo du. Hayi, ngifuna ukuthi ngithi mina uverse 13 ukuze wathi wena ukuze kube njani nxa singaphiwa izipho. Uverse 13 laphana ithi size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa lasekwazini indodana kaNkulunkulu lasebuntwini obupheleleyo obulinganiswe ngesimo esigcweleyo sikaKristu. Ngamanye amazwi lapha kumele kusetshenzwe la. Kumele kufundiswe abantu bazi babe lolwazi. Ulwazi loluyana yilo luthungamela ukuthi umuntu ingqondo zakhe ziyeguquka ngoba sesamukela lolu lwazi. Yikho okuthungamela ukuthi kugcine kufika ebuntwini esiba lesimilo esinjengesikaKristu. Hey, nosingicela sivulele uIsaiah ngo5 verse ngo4. Sifithizela indaba elethwa lapha nguDube. Bakithi kumele kukhulwe. Izipho lezi nxa sizisebenzisa kahle kahle anti awusali ufanana, akuvumi. Asisali sinjani bakithi? Sifanana. Kulomnye umbuzo engifuna siwuphendule lapha. Khathesi esilakho ingxenye yabapostoli yibo abasithungamelayo. Ngolimi engalusetshenziswa ukuzwakalayo sithi kuma office ethu amakhulu njengoku General Conference kuma division, angithi bela kuye kuthi laba abanye abavangeli yilaba abasithungamelayo kumbe emabandleni khona lapha, angithi phela kuye kuthi abafundisi lamatitshala yilaba abasikhangele kuma local churches zethu. Kulalowo esimthileyo lo umprofeti lo, sisakhona yini isipho lesi sabaprofeti? Mfuna sincedisane khona lapho, isipho seprophecy sikhona yini kusizukulwane lesi esakhathesi, kumbe sagcina kudala khona ngale ngezikhathi zabapostoli? Ngithemba uyazwakala umbuzo. Iyazwakala, iyacaca, yes. Yes. Isipho sabaprofeti silokhe sikhona. Asigcinanga emuva le, silokhe sikhona. uNkulunkulu uyabe lokhe esiveza siba khona nxa kufanele kulendikelo. Yes. So umbuzo uthe silokhe sikhona yini? Yes, likhona. Silokho sikhona, ngithi phela yes, siyakukholwa njengebandla lensali ukuthi umlimi kwalesi sikhathi sokugcina wambulele incekukazi yakhe udade kaWhite. Singamtesta ngamathesti wonke ukuthi sikubone lokho ukuthi silokho sikhona. Sihambeni siyefunda sizwisise. Ibandla leli alilambanga ngezipho. Njengoba sechila udubo ukuthi nxa kulendingeko uyamvusa futhi umprofeti abe khona. Sikhona lesi sipho la namhlanje, silokho sinjani bakithi? Sikhona. Mbalela leyana Nozi, uIsaya ngu5 verse ngu4. Verse 4. Kuyini okudlula lapho okwakumele kwenziwe esivinini sami engingakwenzanga kuso na? Lapho ngangilindele izithelo ezinhle, kungani sona sethela ezimbi kuphela na? Uyabuza nanku umbuzo. Kuyini obemele kwenzelwe ibandla lelo okungenziwanga? Izipho lethile lazo zonke sesiqambile, sobuprofeti, abapostoli, ubuvangeli, ukufundisa, lakho konke okunye sikubonayo kukhona manje. Kuyini Dube okungenziwayo maphosa? Kuyini? uThixo usenzele konke. Thina okwethu ukuthi enxesi sihlalele phansi sagoqa izandla, but ngendlela lapha isifundo esibuya ngakhona babukeli labalaleli yikuthi akula muntu othwa yena uyahlala kumbe othwe kala sipho. Sonke sinikiwe, kumele sisebenze gadalala, sisebenzise lokhu umlimi asinike khona. All right. Yes. Ukungezelela khona phansi kulezinye izinto ezingakhanye ngazathi zifihlakele, ezingakhanye ngazathi azicace kuhle, kodwa uThixo lapho uyaveza ukuthi ngilenzele konke. Ngilenzele konke. Ngamanye amazwi ekuphileni nxa sifunda izwi lenkosi akulanto kumele isale kuthiwa leyi ifihlakele, ayikhulunywanga, ayaziwa. Yikho phela iBhayibhili lenele. Kube sokusithi ezinye izinto eziyabe zingathi zifuna ukungathi aziphumi kuhle, uThixo abe sesengeza asinikeze umoya wesiprofeti ucacise. So uThixo usenzele konke. Izwi lenkosi, umoya wesiprofeti kwenele ukuthi leli bandla libe ngcwele, abantu basindiseke. Siyabonga kakhulu. Kukhona okunye singengeza laphana, umlimi usenzele konke. Angithi phela asila sizathu sokuthi sizihlalele, asenzeni konke. Uyabuza ukuthi isivini sami lesi ngisenzele konke, kodwa nanku sesithela ama grapes amunyu. Zihlobo ezithandekayo, namhlanje inkuthazo ukuthi asambeni siyebamba indima yethu lapho esimele senze khona. Nxa ungumvangeli oba ngumvangeli, umpostoli, administration omele ukwenze kwenze, nxa ufundisa fundisa, ukuhlabelela i-hospitality, sonke sikhona isipho kukhona esikunikeziweyo esimele sikwenze. That ngicela sibale verse 14 sisiya ku 16. Sike sikhangele indaba yokukhula kuKristu. Verse 14 to 16. Ngakho kasisayikuba izingane, siphoswa emuva laphambili ngamagagasi, siphetshulwa lapha lalaphaya yimimoya yonke yokufundisa kanye lokuhlakanipha lobuqili babantu ngamasu abo enkohliso. Kodwa-ke sikhuluma iqiniso ngothando. Sizakhula ezintweni zonke kuye yena oyinhloko. Lo nguKristu. Kusukela kuye umzimba wonke ohlanganiswe wabanjaniswa imisipha yonke ewusekelayo yakhula, uyakhula uzakhe ngothando, isitho ngasinye sisenza umsebenzi waso. Hey madoda, angazi umbe siyayizwa le ndaba. Asiqaleni lapha kuvesi ngu14. Ngilethele umbuzo, ngozibani ekhathaza ibandla leli lesiKristu ekukhuleni, ngozibani esilayo ekungakhulini kuKristu ebandleni? Ngikhangela laphana nanzelele ukuthi Ingozi ekhona ekuthini siyale kuthiwe laphana uzowafanisa ukuthi singabantwana, yikuthi nxa ekuletha laphana kuvesi ngu-16 ngu-15 uthi yena loba iqiniso sililetha kasililetheni ngothando. Kwesinye isikhathi ingozi enye eba khona ukuthi laloba ngiletha iqiniso ngihle mphongu gijimela ukuliletha linjengoba linjalo, kulokuthi ngiqalise nje ngikulethe kube ngumzekeliso. UJesu wayeletha imifanekiso, nxa wayeletha iqiniso wayengahlali lethe kawana. So ingozi ekhona ukuthi iqiniso lethu lisuka lihle lithi bhadla, ilengozi kwabanye bahle balimale, sibone sebehlehlele emuva. Simele sikhule, angithi phela kuleyinye ingozi esifuna ukuthi siyilethe laphana. Uselethile eyinye yebo Dudu. Yeah, uverse 14. Yes. Ingozi esihleli phezu kwayo. Yes. Yikuthi sibe ngabantu abangakhuliyo bephonguphetshulwa nje imimoya. So kule ngozi yemimoya la. Right. Ezavela. Lapha kuthiwa khona sikhohliswe futhi ngabantu ngobuqili. Yes. So kule mimoya ezaba khona. Lathi sengozini yokuphetshulwa ile. Uthatheke kulobuqili obuzaba khona. Izingozi esilazo. So thina njengabantu sihleli phezu kwengozi enjalo. Ngamanye amazwi umlobi la uPaul uvezela ibandla ukuthi kuqapheleni lokhu, vulana amehlo, qedisisani izwi lenkosi, liphakathi kwengozi. Angithi be umntwana olokhu esidla iporridge kakhulu sengumuntu omdala. Lapha kuthiwa simele sikhule ukuze ngokutsho kaDube lapha senelise ukumelana lengozi lezi zemfundiso zamanga. Right. Angithi phela kule mfundiso eziningi ezivukayo ezamanga eziphikisana lezisekelo zikaJehova. Kuningi okuvukileyo. Khathesi ngike ngananzelela bakhuluma abantu bacomplain, kungaba i-stewardship okweminikelo khona lokho. Anti yabona kubuye umuntu oyabe engabalanga uthi hayi indaba sinikela kanje, imali lezi ziyadliwa kunje kunje, kubuye abantu bathi balokukhanya ukuthi angithi phela sokulalokhu nxa sikhuleka simele siguqe, kumbe nxa kusenziwa izinto zimele zenziwe ngalindlela, kuphikisane lobuthungameli, kube imfundiso ezitshiyeneyo. So ingozi esilazo yilezi ezitshiwo nguPaul uthi kulamakhanka akhona lapha azabuya alithathele amaqiniso lawo. So ungama kuphela nxa unjani ubala ukhula. Angithi vele ukhula kusiKristu. Yebo Nozi. Bengifuna ukugcizelela khonapho ukuthi okunye okuzasiza ukuthi khona lokho esikufundayo ngokuphathiswa ngumoya engcwele kumele sikuphile, singabi ngabantu abazwayo kuphela abangayenzi. Yes. Bese sikuphila, uright kakhulu. Ungakhangela uvesi ngo15 to 16. Laphana Dube Maphosa. Kukhulunywa la ngomzimba, umzimba ohlambulukile, umzimba ohealthy. Sifuna ukuqathanisa Nozi la lebandla. Angithi phela umzimba ohealthy usebenza njani? Ibandla eli-healthy kumbe lihlambulukileyo elinormal elenza kuhle lisebenza njani? Umzekelo sifuna usebenzisa kakhulu siqathanise lo mzimba opheleleyo. Angithi be? Yes. Yes. Yeah, uverse 15 uyaveza laphana ukuthi kodwa asikhulume iqiniso ngothando. Right? Yeah. So okuzayenza ukuthi ibandla leli likhule kumbe umzimba kaKristu ukhule ukuthi abantu bafunde lokhu kuba lothando. Yes. Sikhumbule phela ukuthi umzimba into ephilayo, it's a living organism. Kunjalo. So kumele ikhule. Yes. Lathi abantu sifananiswa lento ekhulayo, kumele sikhule. Yes. Thina sikhula ngoKristu. Sikhula kuKristu, sikhula ngoKristu ngokwazi uNkulunkulu. Ukungezelela khona phana nginanzelela ukuthi amalunga wonke omzimba kumele adlale ingxenye kumele uyidlale ukwenzela ukuthi ibandla leli kube libandla eli-healthy kumbe eliphilileyo. Sibenefithe kumbe sibenefithe kumatitsha khona, kubafundisi abakhona. Konke kusupporta isystem njengokuthi ama-nutrients kumele aflowe indawo yonke ukuze kuphileke. So sonke kuyadingakala abalaleli lababukeli ukuthi sidlale ingxenye uNkulunkulu asibizele yona. Sonke silomlando ukuthi sibekwazi ukuthi mina ngingena ngaphi, lapho engena khona ngenze sokangazathi ngenzela uNkulunkulu okubenefit abanye. Yazi ukuthi indaba le kubenefit abanye, but umuntu ngendlela akwenza ngayo kuyamangalisa ukuthi ibandla lakhe likhule kusetshenziswa abanye. Yazi nozoyiletha indaba leyi, nxa kubenefit abanye wena uyakhula lawe the process. Angithi phela ibandla liyakhula futhi. Yabona nxa usebenzisa isipho sakho Maphosa, awusalufana. Kwayiletha lindaba nxa sikhuluma ubuyilethile sikhulume ngothando. Uhlupho lukhona, omnye wakho wakuletha wathi iqiniso elikhulunywa ngesikhathi esingayisiso liyama ukuba liqiniso. Iqiniso kalikhulunywe kuhle ngothando ngendlela uJesu wayesenza ngayo. Asiyekethisi ulutho, asimeleni iqiniso. Kodwa okuqakatheke kakhulu, asikhuleni. Iminyaka edlule kwengeziwe lapha enye fundamental belief yethu esithi ngunumber 11 manje, ukukhula kuKristu. Angithi phela akuvumi ukuthi uhlale ebandleni ungakhuli. Lo mntwana endlini noze okungakhuliyo kulokho kunjalo, anti sethuka ukuthi kanti sokungenwe kuyini. So kukho konke lokho kasikhuleni. Lebandla kalikhule numerically. Ibandla lenze njani bakithi? Kalikhule. Singaqamba sidlula lapha Dube, yiwaphi amanye ezinye izivunguvungu ezikhona ezemfundiso ezikhona ebandleni Maphosa? Ikuphi okunye sikubonayo esikunanzelelayo? Abanye abathi balokukhanya okungcono, sithi thina new light. Khona lokho kukhona izivunguvungu lokuthi mina ngibona ngcono kulabanye izikhundla ngezinye izivunguvungu ezivukayo ebandleni. Ukuthi hayi lo nyaka ama-administrators ngobani yibo abangcono, laba kabakho ngcono. Alright, vele umuntu osekhulile uyamukela ukuthi hayi limfake lapha. Awulwe angithi le. Yes, enye sign yokuthi umuntu kakhulanga nozi yikubangisana ngezipho kumbe kubangisana emsebenzini esiwunikezwe. Okunye kuyini? Mina bengicabanga le ndaba yokugcotshwa kwabomama ukuthi babe ngabafundisi. Uyathola phakathi kwebandla sesidabukana phakathi, abanye bathi ku-right, abanye bathi akukho right. Alright. So lapho umlobi uyasikhuthaza ukuthi sikunanzelele khonokho. Alright. Dube. Yeah, izivunguvungu zona ziningi bantu. Anti sikhuluma ama-doctrines, imfundiso eyiyo isisekelo sebandla. So ama-doctrines zona lawo kumbe imfundiso yona leyi zikhona esezivela siyanyikinya lokho esakhula sikubambile. Bakhangela even ezomtshado. Umtshado sunyikinywa. Into okuthiwa khona yimuli sibuya lencazelo etshiyeneyo, a new definition. So izivunguvungu leziyana ungakhangela even lona isabatha indlela eseligcinwa ngayo, kulesivunguvungu lesi esikhona sokuthi ayisizo i-7 literal days. Kodwa kukhangelwa ukuthi iminyaka, izivunguvungu zoleziyana, ngoba bakhona abanye ekukholweni abangamaKristu asebekwamukele khonokho kuzimfundiso. Ukhangele siyamukela futhi imfundiso zokuthi uNkulunkulu kadalanga owesilisa, kadalanga owesifazane. So kusingenzakala uNkulunkulu wadala umuntu abe ngowesilisa kodwa abe lokunye okwesifazane. Imfundiso ezinjalo, izivunguvungu leziyana. Asiqapheleni izihlobo ezithandekayo. Isifundo sethu sanamhlanje kuleli viki bese sizosikhuthaza bakithi ukuthi lo esimkhonzayo lo akala msangano, umanyene. Angithi phela umzimba wakho kumele wenze njani bakithi? Umanyane, kusetshenzelwane, sithobelane, sisebenze sisonke. Maphosa, amazwi akho okugcina. Amazwi ami okugcina kubabukeli labalaleli ukuthi nxa ibandla lingamanyana umsebenzi kamlimi uba lula, siyawuthwalelana. So engingakukhuthaza ukuthi kasimanyaneni emsebenzini kaThixo, ukuthi lo lasibizele lona ukuthi sonke sisebenzelane, kungabi lomunye omkhulu, ngoba sonke phambi kwesihlalo sobukhosi siyalingana. Yikho engingakukhuthaza ukuthi ikota leyi, iviki leyi sikhuthaza kakhulu ukubambana ebandleni, siba ngumzimba munye. All right, dadewethu Nozi. Mina nginanzelela ukuthi uKristu yena lo onyusiweyo esikhuluma ngayo nguye kuphela ongasisiza ukuthi simanyane. Nxa sisiya kuye uyasinika amandla lokuqedisisa lokubona izinto ngendlela yakhe, singene endimeni njengamalunga omzimba sisenza lokho kumele sikwenze. Sengathi umlimi engasiphathisa sonke ukuthi sidlale ingxenye yethu ebandleni ukuze ibandla kube libandla eli-healthy, eliphilileyo, ibandla elihlambulukile. uKristu akuloyisayo izihlobo zami ukuthi kasikhuleni ekumazini, kasimeni ngabantu ababambeneyo, sihloniphane. Omnye nxa elesipho esithile, sihloniphe, lawe ungene endaweni yakho. Simanyane zihlobo zami, umzimba njengoba isandla singaxabani lonyawo, amakhala engaxabani lelihlo, omunye lomunye endaweni yakhe, endimeni yakhe, siphiwe ngokuchiyana njalo siphiwe ngumnikazi owasidalayo, osaziyo. Asikwamukeleni khona lokhu, singahawukeli okwabanye. Zihlobo zami, asiqhubekeni sitatitsha, silokho sifunda. Nxa ikhona imbuzo, siyilobeni khona lapha, siyithumele ukuze sithole ukuphathiseka. Sacela uKadube asinikeze imcijo yakhe yokucina, abe sesikhulekela njalo. Balaleli, balandeli, babusisiwe abazakholwa ukukhuluma kwenkosi. Ibandla yisenzo sikaNkulunkulu. Umoya oyingcwele uphakathi komsebenzi omkhulu. uKristu akukhulumayo umlomo wakhe aweli phansi. Khonokho akumisileyo ngomsebenzi wakhe uyakuphutshisa. Babusisiwe abazakwamukela isenzo sikaNkulunkulu engqondweni zabo lasembilini yabo. Singamelani nomsebenzi kaNkulunkulu, singawuphakameli. Asivumeni ukwehla, asivumeni ukukhula. uNkulunkulu kasigcine. Kunengi okusikhulisayo, izwi lakhe, ukukholwa nokulandela isimilo sikaKristu. Asikhulekelile. Baba osithandekayo esezulwini, siyakubonga wena othembakeleyo. Siyabonga ukufunda esikwenzileyo. Ulebandla lakho lapha emhlabeni, walimisa ukuthi libe yisibonelo sokuthi uNkulunkulu uyaguqula umphefumulo. Sicela usisize sibe ingxenye yebandla elilokuthula elizakukhula, ube susifundisa ukwamukelana. Njengabantu silezinto ezinengi ezimelana lathi, silwele kuzo, usincedise sikhule, sibusiseke ngoJesu siyakhuleka. Amen. Amen.